Бүгүн хаар бөҕө, хаар, хаар быыһынан. Өрөбүл күн биһиги аҕыһын үстэр Наташа, Люба, мин буолан ипподром кэннинэн ипподром кэннинэн мин баран иһэбин. Ипподром кэннинэн буотах парка кэннинэн бараммыт хаамыахтаахпыт. Кыракый өйдөбүнньүк киинэ устуохпут. Кыргыттарым ол иһэллэр массыынанан баарбах, биирэ Хамаҕаттаттан, биирэ Нэлэгэртэн. Мин манна эрдэ кэлэммин күүтэн турабын. Сарыыссалар. 83 үстэр. Далбаатыыллар эрэ көр эрэ. Бүгүн биһиги былааннаммытын курдук Наташкабытын хаамтарыахтаахпыт. Айка, айка. Биһи Любушкалыын иккиэн Ленскэй улуус, ээ Ленскэй нэһилиэк Харды, Харды Скандинавскай бөлөҕөр сылдьабыт. Онтон былаана бу Наташкабытын үөрэтээрибит, ырытыннараарыбыт дьэ бүгүн таһаардыбыт ээ. Күлэллэр, күлэллэр. Да, Хомустаахха ханна бардыгыт? Хомустаахха бараар гынныгыт да? Туох диирий? Привет, Лена. Привет. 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 Бастакы хаарына. Бастакы хаарына. Ай, кого копусум түүлээх бэргэһэ кэппиттэр иин гыммыта. Кыргыттар хааман ахан иһэллэр. Бүгүн оттон оҕоһуон үстэр күннэрэ. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы буолуохтаах. Айка да Наталья Николаевна бастакыта Маллахай хаамар дьэ бастакы хаамар киһи диэтэххэ айка да Аллахай үчүгэй Бүгүн уон ээ бүгүн тоҕус тоҕус чыһыла. Бүгүн тоҕус чыһыла. Бүгүн полнолуние. По московскому времени биһиэхэ киэһэ алта чааска саҕаланар буолаат. Иннигин хаачыска түһүөххэ баар этэ. Чэ бээ, аһаан бүтэн бараммыт түһүө. 2023 сылга да маннык тиийэр эбит. Түөрт дьон диэбэттэр эбит. Оскуолаҕа киирбиппит биэс сыл дииллэр. То эти били түөрт куһаан, ити куһаан буола диye түөрт дьон диэн какой-то Биһиэнэ иннэ диэтэ. Ото биэһэн сылбытын эһиил ылабыт дииллэр дии аҕыҥын үстэ. Оскуолаҕа киирбиппит биэһэн сыл. Бэһэҕэ туохха киир кэпсээтим дьэ кэлэн иһэммин. Уой өссө хойуутук түһэн эрэ дии. Наһаа үчүгэй. Куоракка киирэн кэллим дии. Онно былаана булары кытта. Аннушканы кытта били билсиһэбин бу именно бу тугуна дии. Винтажнай Винтажнай чугаспыт. Ол иһин былаана Аннушка эттим диэти. Ол Новгородова. Ага, Новгородова. Ээ, соҕуруу диэтэхпинэ, дьэ так кэпсээн Хоту. Хоту. Ол иһин былаана онно киирэн Мацури диэн кафеҕа киирэн аһаатыбыт. Чэйдээтибит. Баатык. Олох туох баайда. Бэйэтэ сыаҥка курдук. Быара уохтар диэн сымыйа. Или кэпсиир диэн, урукку бары Онно маннык тутта-тутта кэпсээ ойон турар дьэ онно иһин аайы тутта-тутта маннык аннык аннык кэпсээ да кэпсээ буолла. Артистка буолла. Гынабын кыһыл пастаны ыгаммын кыһыл гыннаммытымын оны хотуннумун кылабачы үһүддэ үчүгэйдэ күн уотугар гынан сайын хөп Уонна ээ илиибин бүтүнү бистэ. Пастанан биһин. Пятый ин глаз. Онтон буфунан да. Уонна бүтүннү иһинэн таһынан да буоллаҕахтанан даҕаннан диэн сураттым. Таһырдьа оонньуубун. Онтон убайым Костя миигин наар сылгылаан булан ылар сибинньи уйатыттан. Онно дьиэ оҥостубутум. Да, да. Аата Аннушка диэтэ. Аа диэтим. Дьэ онно мантыыбын хаҕалын атаатым. Хаҕаланар үрдээн килиэйэ. А вот это осталось кыһып-кыһып. Дэ иһиллэ да иһилим бүттэ. Ол барбаттаһар. Онто иккистээн ыҥырдылар аһылыкка диэн ола дьиэдэм. Обязательно бары кэлэн аһыл. Оны кэргэнэмин дьэ кыты-кыты оҥоон килиибин суннум аны дьэ папам бу эт миин эһэбит местем буламмын олордум оны илиибин ылан ман тута сылдьабын. Бэс маннык бэс маннык алардым. Аны папам hem bir gösteriden көрбүт ойоҕунан Түк-түк бада хлеб булабын ала. Она нёскабын ала бада манты саммын ахан сорданан манты иин бада манты олордох. Хайа мин оҕом то илиитэ туох бу тарбахтарым то буолла диэти. Оо дьууттар диэтим да. Токурайбыттар диэтим. Көммөттөр индитим бала. Оо, мамата кыыһын илиитэ өйдүбүт диэтим. Хаан ыалдьар, көрдөр диэтэ. Бүтүннүү ыалдьар диэтим. Маны дамалар бүтүннүү ыалдьар диэтим. Оҕо начальникпын эбиттэ, үһүс им бу. Онтон маны эт кырбаата үһү. Маны лоскуйунан эт бааралар. Оны маны мякетим биэрдэ. Ажаха этимсэҕим диэн 55 тысяч. Ала папа диэки оны кини диэки хайысхада ала манын Ону педагог, психолог эбит. Родилась, да, надо. Хим би маннык гынан ылаан балагам. Онтон ылла даана Көрдөр диэтэ, диэтэ, көннөрүлүгүн диэтэ. Сагас гыныма. Оо, короһордоох диэтэ. Бу туора дьабаҕай туора диэтэ. Вылетин, вы манна мин киниэхэ илиим бу диэки. Манна көрдөрдүм дьэ. Позором бар Надялаан, Арианна, ким Бар красналар. Оны пайгыны көрдөрдүм. Нола кустам маннык. Дьэ билигин ала тарбахым бүтүнү бох сайкабиһиэм диэтэ. Ой, билиҥҥэттэн ону-маны бистэн диэтэ. О, суун диэтэ. Ону өлө хүрэтим кый Асталдика хараҕым Кыратык киһи эмиэ муһалан домнанным мама кэлэн эмиэ оҥос гынна инсин. Ой тугунан бу бистимнинин диэтэ бу. Паста кыһыл паста диэтим буола. Тыһын аһын надо было мама мама курдук аҕалан эмиэ дальше ону атта. Ону хороһордоох диэтэ папа. Дьээн да краскаланар кэмин кэлиэ диэбитэ. Аата кыһылын аата дьаабы дии. Ону собаска да. Психология. Урут инник гыналлар. Сегодня целый день идет снег. Он падает, тихо кружась. Ты помнишь, тогда тоже все было засыпано снегом. Это был снег нашей встречи. Он лежал перед нами, белый-белый, как чистый лист бумаги. И мне казалось, что мы напишем на этом листе повесть нашей любви. Такого снегопада, такого снегопада Давно не помнят здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает И поземкою клубя. Бүгүн өссө Наташкабыт ынах ыырын иин устуохтаахпыт. Отон усталлар. Чемпионканы. Чемпионка. Чемпионканы. Э, чемпионка мира. Чемпионка. Надо мира. Чемпионка. Нам района диэн торуккута. Нам совхоз. Тончо 995 сыллааҕы чемпионка. Молодой гвардеец диэн знак ини бутум ди. Э, ол иһин ити хоҕуру барбыппыт те. Болгарияҕа, Румынияҕа. Румыния дьыппыт икки. Аҕа уон алта этэ да. Хотоҥҥо үлэлээбит. Ол иһин били этэллэр дии, хотонтон Москва чугас былыр. Хата ол сылларга сылдьыбыт буолан, оскуола били Узбекистаҥҥа, онтон совхозка ол Болгария диэн. Болгария, Ити дойдуну Румыния. көрүөхпүн баар Узбекистан, Таджикистан диэни. Олох былыргы куораттар. Били кили манна сылдьаллар дии Узбекистантан билин туха кэллилэр, Киргизияҕа кэллилэр. Маны эргитэр. Кэннэ да. Кэннэ. Чэ баран. Баайыттан кэлэн. Да, Онно бүгүн санаам туолбутуттан барыга махтал кыргытта. Кыргытта дөлүһүөннээх эргэ түбэһэннэрдэ. Туох даҕаны. Маны хамыйахха баар эбит наһаа үчүгэй. Дөлүһүөннээх чэй иһэн бараннар аны дөлүһүөннээх. Сибиэһэйдиир дөлүһүөн сиэнэр эбит. Наһаа минньигэс олох. Кинилэр иһиэхтэрэ, мин эмиэ иһиибинэ. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Сыйлар сырдыктар, чараннар нағылар. Андойду сөктер кыз талан таңына. Маршировали на плацу чеканя шаг, А я в платочке проходила мимо. Ты задержал на мне пытливый взгляд И покраснел по-детски так мило. Я утонула в голубых глазах И закружила счастье даже не снилось. Ах, молодой, ах, офицер, Как дура я в тебя влюбилась. Ах, молодой, ах, офицер, Как дура я в тебя влюбилась. Бэстээх эрбитигэр кэллибит. Наһаа үчүгэй. Эмиэ да хаардаах курдук. Эмиэ даҕаны хаара суох курдук. Наһаа үчүгэй. Биһи мин бу Туох диэххэ сөбүй? Бүгүн 83 кыргыттарын кытта. Ол аата Үөдэй 83 выпустара. Аһа, уонна бу мин булан Хомустаах школатын бүтэрбитим, ону булан кыргыттары кытта билсибитим ыраатта. Аны бүгүн буоллаҕына биһиги бу дьоннорум бу манна уоран манна селфилии тураллар дуу? Миин уста тураллар. Бу хардыылар кыһын кэлэн киэргэтэр бэспит турар. Аны буоллаҕына бу икки оонньуур халан хаалбыт. Өссө да былырыын уонна илэрээ сыл атын сиргэ киэргэппиппитэ. Ол инниттэн олох төрдүс сыллар эбитэ дуу? Былырыын манна киэргэппиппит. Ээ былырыын, чо былырыыҥҥы турар да. Былырыыҥҥы турар. Аа, анараа булбатах да. Анараа буолбатах. Быйыл манна киэргэппиппит. Чэ бади. Наһаа үчүгэй. Чэ елка. Да. Елкаҕа барса. Аа, икки оонньуур түһэн хаалбытын хаалбыт да. Аны ыйыыбыт. Манна киирэр. Я была на снегу девкут. Ой, тиийбит. Миэхэ бэттэх чугас. Барбыт. Барбыт. Ти. Хаама сылдьабыт. Төннөн эрэбит да? Төннөн эрэбит. Хаар түһэн үллүктүүр дьиэ. Хас выпустарбыт биһи? Биһи 83 сыллаах выпустар Вперед, Вперед, 83 выпуск. Ягода малина нас к себе манила, Ягода малина летом в гости звала. Как сверкали эти искры на рассвете, Ах, какой сладкой малина была! На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. Тарбытыгар уотурба, биирдии куруусканы иһиллэр бу. Биирдии курууска маннык уотурба биэрэбит эбээбит. Бу. Билигин иккиэннэри үллэрэн биэрэбит. Өссө оҕус оҕуска хайынан вообще хаалан биэрэр эбит. Доярка кыргыттар бардылар. Доярка Туохтара биир. Туохтара биир. Э, ой, наһаа родной сытти да, наачы. Барахсатты, манна түрэҕиттэ. Бааллар барын түрэллэр. Арый да хахалыы оҕустар эбитэ бу. Наачы дьүһүннээх. Бөрөөскүтэ үлээппыт. Дьэ бүгүн тыа хаһаайыстыбатын күнэ. Онон 83 выпустар биһиги Кэлэммит ынах ыабыт. Инник тардан алаҕын. Оҕон үстэр дьэ. Хотоннору ханаан үлэлии сылдьаллар. Былыргы даяхы Күн тыа хаһаайыстыбатын Күнүгэр субботник. Субботник. Оҕон үстэр. Хааман кэлэн барар. Активный образ жизни буолар. Буоллаҕа дии. Ди? От сыта. Биир маннык кырата ыл хэп буолуо бу. Урут маннык тутар этибитчи. Харбыалаһа кэбиһаанна хабыалыын да иһин Тэдэ хабылыр буолуо. Аха, чэ киирэбит, киирэбит. Киэһэ буолла. Баайдым. Чэ, аны бииргэ. Ынахпыт аата Харачаас дьэ. Инна сүрүятта. Харачаас. Ээ, эһиги быйыл кыстыыр. Уонлара диэни хайдах ааттыыллары өссө? Сыына? А? Уох, уох. Уоннара бычок. Охпаана диэбит курдук. Ыксыыр, ыксыыр, аа. Киирээри Аха, кини киирээри. Эмиэ. Сама, сама. Так, моһуттан так. Иди на место. Ойко да ньууччалар эбит баттыматтайдарбыт. Иди да. Эбин көҕүрүтэбит Дэ, да. Аныгы хотон, аныгы дояркалар, ди да. Урут биһи маннык буотах атын этэ ди. Бу туох эрэ матырыйаал игин ди. Үөһэ өттүбүт кылабачыйар игин четтон. Аныгы буоллаҕа ди. Аныгы хотон. Бу маны уулар Чэ, уонна уруккугуттан эн санаан кэпсиэҥ этэ буолла Наталья. Урукча. Уруккуттан Хас ынахтаах оскуоланы этэйэн? бүтэрэн баран дояркалыы школа производства вуз дояркалыы тахсыбытым. 18 да 17 да ынаҕы биэрэн кэбиспиттэрэ. Бастакы сыл арыый да смешаннай ынахтар этэ. Онтон икки сыл бар Ээ, дьэ, эриэн эрэ. Оттон мин сүөһүгэ вообще кыра ааспыттан ынах ыырбыллаам дии. Инниттэн, кэнниттэн короче, эрдэ үөрэммит буоламмын олох куттаммат эбиппин. Инниттэн, кэнниттэн ыыр эбиппин. Ол иһин уже сэттис кылаастан 17 ынаҕы бу оскуола оҕолоругар биһиэхэ сайынын солбуйар этибит дояркалары. Сайыны быһа. Нааннара кэбит билин өйдөөтөххө сэттис кылаастарга эрэнэн бу дояркалаталларын сөҕөбүн. Бургунастары биир дьыл ылбытым. Барыта эдэр. Үстээх, түөртээх бургунастар. Ол бургунастарбын барытын барыларын чым куораттан таһаарбытым. Чэмэлиинэ, чуочуйчаах, чуочуосаан, чэ короче, чыттан таххар ааттары ааттар барыта бааллара. Ону бэйэн толкуйдааты. Ону бэйэбит толкуйдаан Ээ, манна. Бу араската хаҥа быйылгы төрү. Бу буоллаҕына иккис төрүөх. Аа, сааһа эдэр эбит. Эдэр. Синньэ иин кыра. Арый даҕаны Ону үүтэ нырык хойуу. саха саха хааннаахтыы. Оннук быһыылаах үүтэ хойуу баҕайы үстүү күн буола-буола сүүрдэбит. Ээ. Уолга тэйиччи олорор ыйыкыр. Биир ынаҕы. Дьэ. Үс доярка биир ынаҕы ыата дьэ. Ити көрөр Наташа. Дьэ. Мантык сиидэлиибит. Өссө арыы оҥорордо да. Арыылыыбыт ити. Ити биир ынах. Самые красивые вещи в жизни – это далеко не вещи. Это люди, места, воспоминания и картины. Это чувства, моменты, улыбки и смех. Это путешествия, свобода и впечатления. Это жизнь.